Адэ сыт жиӏар Шейхъул-Ислам? Щыхьэт сытохъуэ, жиӏа, Тхьэ зэрыщымыӏэм, Алыхьым къищынэмыщӏа, абы гъуси зыри зэримыӏэм, жиӏэу. Мис ар зэпкърихын хуей. Езэша? А? Куэд жысӏа? Дауэ къыбгурыӏуэрэ? Мыр псынщӏэуи жысӏэфынут сэ, нэхъ псынщӏэж. Ауэ хуэму, хуэму жыӏарат тэмэмыр. Си гум къинэн хуей мыр. Махуэ къэс семыджэфынкӏэ хъун мыбы. Е махуэ къэс зэхэмыхынкӏэ хъун. Гъащӏэм зэ зэхэпхмэ урикъуу щытын хуей. Цӏыху щыӏэр. Иджыпсту къызгурымыӏуами иужькӏэ къызгурыӏуэжынщ жиӏэу. Мыбы мыбдеж мыбдеж щызэхэзмыхми тхылъым седжэнщи къызгурыӏуэжынщ жиӏэу. Дауэдурэ и гъащӏэр пщэдей пщэдеймыщкӏэ ихь. Ауэ иджыпсту зэрыт зэманыр нэгъэсауэ къимыгъэсэбэп. Мис ауэдэу сыщымыт. أشهد жиӏа. Щыхьэт сытохъуэ. Сэ къикӏыр шэхьадэт. أشهد сыт къикӏыр? Шэхьадэт жиӏэу. Си фӏэщи мэхъу. А си фӏэщ хъури си бзэмкӏи жызоӏэ, жура. Тӏури зэгъусэ. И гум илъри, и бзэгум жиӏэри. Си фӏэщ мэхъу. Иджы си бзэмкӏи жызоӏэ. А тӏур зэгъусэ. Зэмыгъусэнкӏи ӏэмал иӏэ. Зи гумкӏэ зи фӏэщ хъу къудейуэ, а и фӏэщ хъур зи бзэгукӏэ жызымыӏа щыхьэт хъуа أشهد жиӏэ псалъэр абы къикӏыр игъэзэщӏа къыбгурыӏуэ. Зи гумкӏэ зи фӏэщ хъууэ, а и фӏэщ хъур зи бзэгукӏэ жызымыӏа а псалъэм къикӏыр игъэзэщӏа Ло абы къикӏыр. Абы къикӏыр Алыхьыр уи фӏэщ хъууэ уи гум илъ къудейкӏэ зэфӏэкӏ, атӏэ уи бзэгукӏэ жыпӏэн хуей уи фӏэщ Япэ дыдэ диным хэт пкъыгъуэ нэхъыщхьэр أشهد أن لا إله إلا الله жиӏэр жыпӏэн хуей уи бзэгукӏэ. Закъуэ нэхъ мыхъуми, кӏуэ муслъымэн къалъхуа муслъымэн адэ-анэм диӏэу ауэдэ къэтэджа. Ауэ щытым абы и ӏуэхур ар абы жеӏэ ар сыт щыгъуи, дэн деж зыжиӏэр. Нэмэзым щыхэтым и деж жеӏэ. Арати, щхьэхуэу щӏыжиӏэн щыӏэ. Ауэ диныр къэзыщта жиӏэну ӏэмал имыӏэу. Мыдрей муслъымэну щытам щӏыжимыӏэр жеӏэри ара, щхьэхуэу щӏыжимыӏэр. Кӏуэ закъуэ цӏыхум жимыӏэу щыхъур. Лъэщ, и гум илъ ауэ. Щыбзагуэм и дей, зыра. Нэгъуэщӏу, и бзэмкӏэ жиӏэу, ауэ и гумкӏэ и фӏэщ мыхъуу. Абы игъэзэщӏа хъурэ шэхьадэтым къикӏыр? Хэт ауэдэу щытыр? Дэ мунафикъ жыхуаӏэра. Си фӏэщ мэхъу жиӏэу, и бзэгумкӏэ, ауэ и гумкӏэ и фӏэщ мыхъу. Абыи игъэзэщӏа шэхьадэт псалъэм къикӏыр.